täna siis sõidame Ääsmäele, Turbarappa. Pildistame drooniga turbaaunasid või kuhilaid, sest meilt paluti, küsiti, kas on võimalik mõõta drooniga turbakuhilate mahtu. Ja võtame teid siis kaasa ja vaatame, kas on võimalik. Oleme jõudnud siia Ääsme turbarappa. Meil on kahel pool 500 meetri ulatuses turbaaunad ja meie ülesanne on siis need nüüd ära mõõdistada, et vaadata, et mis mahult nad on, et mitu kuupmeetrit ja siis selle info põhjal saavad tootjad arvestada, et mitu autokoormateid siin on, mis selle kaal on ja lõpuks tegelikult isegi, mis selle hind on. Selleks on meil kaasas Mavic 3 Enterprise, selline väike vidin. Lisaks me oleme talle külge pannud RTK mooduli, et tagada lisatäpsust mõõdistamisel. Ja pulti ma olen juba lennuplaani ära loonud. Eeldatav lennuaeg jääb meil siin 32 minuti kanti ja kokku siin peaks olema 5 ala, ehk siis 5 erinevat lendu. Vahepeal juhtus see, et meil ühendus RTK lahti ja ma pidin drooni peaaegu ära maanduma, et me ühendaks RTK järgi sinne jälle. RTK on siis Real Time Kinematics. Ta on abiks siis, kui me kaardistame midagi, sest meie fotod tulevad tunduvalt täpsemad. Ja ta on abiks ka siis, kui sa tahad teha automaatlende kuskil keerulistes tingimustes ja sa ei taha, et su droon hakkaks ühele või teisele poole natukene kõrvale kalduma. Aga miinuspool on see, jah, et aegajalt võib juhtuda seda, et RTK ühendab ennast lahti ja kui sa seda õigel hetkel ei taba, siis su fotod on sisuliselt ebatäpsed, mis tähendab seda, et sa tood oma drooni tagasi, vahetad aku ära ja tõstad uuesti õhku. Esimesed lennud on tehtud esimese ala peal. Andmed saime ilusti kätte. RTK natukene jukerdas, aga mitte midagi, ütleme, konti murdvat. Sai korraks lend pausile pandud, tulime drooniga endale lähemale, saime signaali tagasi ja jätkasime lende. Nüüd oleme uue koha peal. Siin teeme ka väikse kaks lendu tegelikult ja siis liigume edasi juba sinna suurtemate kuhjade juurde. Oleme viimases õhkutõusu kohas teostamas siis viimast lendude seeriat. Ja miks me kasutame Mavic 3 Enterprise? Et Mavic 3 seerial on tegelikult mitu erinevat versiooni. On tavaline Mavic 3 ja Mavic 3 Pro, mis on eelkõige mõeldud ütleme pildistamiseks, kui ma tahan lihtsalt ilusaid fotosid saada. Mavic 3 Enterprise, mis mul käes on, on eelkõige loodud just selliste kaardistamistööde jaoks. Lisaks on olemas Mavic 3 Thermal, millel on siis termokaamera, sellega on siis hea ülevaadata elektriliine, päiksepaneele, otsida külmasildasid. Ja viimaks on olemas Mavicul tegelikult ka multispektral, mis on siis mõeldud põldude ja taimestiku kaardistamiseks, et saaks siis näha, et mis see ütleme taimete tervis on momentil. Praegu näitab, et lennu aeg saab olema meil 15 minutit, 12 sekundit ja peale seda võtame andmed koos drooniga kaasa ja lähme neid meie kontorisse töötlema. No nii, ja nüüd oleme tagasi kontoris. Andmed on käes ja nüüd on vaja need
kokku võtta ja laadida üles arvutisse, et saaks hakata töötlusega tegelema. Et töötlus tähendab sisuliselt siis fotode kopeerimist kõvakettale, et saaks siis edasi kas pilvepõhiselt või kohapealses ütleme arvutis neid mudeliks toota. Ja siin vasakul ekraanil mul on näha ühte valmis mudelit ka päev varem tehtud. Et siin on siis näha meie kuhilad ja siin peal on siis see mõõdistusala, mis ütleb meile, et 5012 kuupmeetrit. No nii, sõbrad, see võtab kokku meie tänase päevatäis lende- ja andmetöötlust. Kui teile selline sisu meeldib, andke sellest meile teada, jälgige meid, likeige meid ja kohtume kindlasti tulevikus.